Betul, betul. Salah satu cara, betul. Ha, lepas tu ke Abe ni. Macam mak royak dok. Ngan anok ke deme ke sehari duo ni dok. Kato kalu gi klinik swasta sekali, kalu beli anok sore-sore tu, dale 30 lebih, 30 lebih ke atah. Ni hara wi Immuforce, hara wi seje sore, seje sore, sehari tu memang siap dio. Allahu Akbar. Kironyo sehari doh, go tu tigo ya sebutir yo. Wi dale seje sekali, berapo butir jah sore. Memeh siap molek-molek ado. Kalu macam ubak kat farmasi tu, doh lah habih 30 ya lebih dok. Lepas tu 3 hari belum tentu lagi duk kepoh-kepoh gitu, keno jelung lagi, ha. Royaknyo lebih efektif hok ni lah. Molek hok ni lah. Immuforce ni. Ha. Makna lebih jimat dan lebih efektif sebenarnyo. Ya. Itulah.